Je rijpgaat haticha, abgat mer, se pautjitien tosjatio. Rachuninsum ach, Maria, Shamsu sin hoe, Jajaf, Yanak. Equidem nullum aliud consilium nisi mali vestri impediendi dineo. Caveto vero plebem dolentem, que subito patrem perdiderit, adquad arma capienda paratissima essit. Ile cie tanta beneficia dederat iamoxissus es. Et ciam vobis aut perfugium querre, aut morte timere necessa est. Vobis rustice ville sunt, quasiam vos gerre utile sint. Iltam sumra rashupti ilatim, litait belet ishi, rabit igigi. Ishta sumra rashupti ilatim, litait belet nishi, rabit igigi. Shat melesim uaman lavshat, zatnat imbi mikiam ukuspam. Shat melesim uamam lavshat, zatnat imbi mikiam ukuspam. Panolti, ni Diego iwan ashkan ni nomachtihtika mexicanotlastoli. Wel nechpaktia inin tlastoli pampa wel kualtzin. Elteton hypnos amarta, luon melademata tumo, netumos amphicutes, malagar kame faidimaquia, Hector epaison, protivilion enemoessan. Setjumst þá rökstóla, bróðir. Hvað hef ég gjört til að bera svo báa kvenhyrni? Það veit ég ekki, sko. Við bræður nú þann þroska að kvennefni myndu mök á oss leita, hví hefur oss eigi orðið ágengt í þeim efnum? Ég veit það ekki. Hygg ekk að ekk viti betur en skinnhelu góð og guður sæmdu þann sið að ekk skuli deyja einn og yfirgefinn. Tu hopo no koking, tu hal na kaan, tu tibi tal u hopo, lail shopom, kaan kamik, u butsak, kak utial uchil, tu kuyich yam kin. Mahan mamukan, orite subas, enisan sianus asolanausta. No asma arsaniat, numu, uwai udas. Siones, quid echu, valachten mazri. Anak kukurash, shar kishati, sharru rabu, Sharru dannu, shar babilim, shar mat shumeri u akkadi, shar kibrati erbetti. Anatsin iddinam k'ebima, chamurapima, ilsu ibbi, tamkarum, wakil chamisten, kiyam ulammidhanni suma, salasa kurseyam, anatsin magir, sakan nakkem, addimma tuppasu, Nasiyakuma istu salas sanatim, eten ritsuma seyam ul inaddinam. Avund bishmaya. Shuklan khobain. Fate ansros. Esio enemesi, esticadio san mantovos, rigetoe tuageti, budatoa uragaresti, indiarai, keni esti enemesi. Bingir irmoshini, eilien, susini a, sardurishe, argıştini. Argışti oğlu Sardur burada Tanrı İrmoşini için bir tapınak inşa ettirdi diyor. Tengrim kovdasın, yer anamımay korgasın, yer jarılıp şöp bolsun,
Jeli jarlap süt bolsun.